Okupatsani nkhani ndine Sibongile Ziyambo. Poyamba mitu yake. Thupi la Saulos Chilima lalowa m'manda. Akubanja apempha kuti malo omwe panachitika ngozi ya ndege pakhale chipilala cha chikumbutso. Mabungwe a Public Affairs Committee ndi apempha Amalawi kuti asunge bata pamene akukhuza imfa ya Saulos Chilima. Ndipo Amalawi oposa 1000 omwe ali ndi vuto la ng'ala awachita operation mwaulere ndi thandizo la madotolo aku Brazil. Tsopano nazi nkhanizi mwatsatanetsatane. Thupi la wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Saulos Chilima lalowa m'manda kumudzi kwawo kwa Ambiri Mtengerenji ku Nsipe m'boma la Ntcheu, komwe anthu onse omwe ayankhula kumwambowo ati Chilima anali munthu yemwe amafunira dziko lino zabwino. Woyimira akubanja Inkosi ya Makosi Gomani yachisanu pamodzi ndi mpingo wa Katolika ati dziko lino lataya nsanamira komanso mtsogoleri wa masomphenya. Dr Chilima ndi anzawo ena 8 adafa Lolemba sabata yatha pa ngozi ya ndege yomwe idagwa mu nkhalango ya Chikangawa ku Mzimba. Tili ndi lipoti la Blessings Kang'ombe. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino malemu Dr Saulos Chilima tsopano ayenda ulendo wawo wotsiriza kuno ku dziko pomwe thupi lawo lalowa m'manda ku Nsipe m'boma la Ntcheu. President Lazarus Chakwera anatsogolera mtundu wa Malawi pamwambo woyika m'manda Dr Chilima kumudzi kwawo. Woyimira banja la Chilima a Elizabeth Mkandawire Muwanga wati ataya munthu olimba mtima yemwe amakonda banja komanso dziko lake ndi mtima wonse. A Muwanga atsindikanso kupempha boma kuti pachitike kafukufuku wozama pa zomwe zinachititsa ngozi ya ndegeyi. Banjali lapempha Amalawi kuyima ndi masomphenya a malemu a Chilima monga mwa maloto awo. Inkosi ya Makhosi Gomani yachisanu yati malemu a Chilima anali mtsogoleri wa masomphenya yemwe amafunira dziko lino zabwino. Iwo angakhale anali ndi chipani chawo, koma ndale zawo sizinali zongokhudza chipani chawo chokha iyayi. Ndale zawo zinali zoganizira Malawi, ndale zawo zinali zoganizira kuti tsogolo lathu ikhala bwanji. And chifukwa cha chimenecho amatha kugwira ntchito limodzi ndi zipani zosiyanasiyana, kuyendera limodzi, podziwa kunena kuti Malawi sitingammange patokha kapena munthu yekha mmodzi olo chipani chimodzi pachokha iyayi, koma tonse ngati Malawi tigwirane manja. MPBN timawakonda ndipo tidzapitirizabe kuwakonda. Mawu omwe mabishopu a mpingo wa Katolika komwe a Chilima anali membala avomerezana nawo. Malemu Dr Saulos Chilima ndi anzawo ena 8 8 adafa pa ngozi ya ndege yomwe inagwa m'nkhalango ya Chikangawa Lolemba sabata latha. M'malo mwa Zodiak ku Ntcheu, ndine Blessings Kang'ombe. Polankhula pa mwambo wa kubanja anapempha kuti malo omwe panachitika ngozi ya ndege pakhale chipilala cha chikumbutso. Bwana President, titatha kuyankhula ena anandipemphabe kuti takanenako mfundo ina imodzi imene ingatheke. Kodi nkotheka kutsogoloku, mwina simawali koma kutsogoloku, kodi nkutheka kudzapangako chikumbutso ngati Chikangawako, kuti mwina tikamadzadutsa madzakumbukira kuti ngozi ija idachitika apa? Pepani, anachita kundituma kuti ndiyankhule zimenezonso. Mchemwali wawo wa Chilima, Elizabeth, anapempha Amalawi kuti apitirize kukhala olimba mtima monga analira Chilima. Ife ndife othokoza mwamuthangata ndi kumulimbikitsa mchimwene wathu. Mwamuonetsera chikondi, kuonetsa kuti ndi mwana wanu ndithu. Zimatha. Osaopa, osatopa, osafowoka. Bungwe la atsogoleri a zipembedzo la Public Affairs Committee, PAC, ndi bungwe lotsogolera zipani za ndale mdziko muno la Center for Multiparty Democracy apempha atsogoleri a zipani kuti apewe zipolowe pomwe dziko lino likukhuza imfa ya Saulos Chilima. Mneneri wa bungwe la PAC, Bishop Clifford Matonga, wati pomwe amalemu a Chilima alowa m'manda, nzodandaulitsa kuti ena akukolezera mchitidwe wa zipolowe. Wapampando wa bungwe la CMD, a Clement Mwale, agwirizana ndi zomwe a Matonga ayankhula polangiza andale kulimbikitsa bata ndi mtendere pa nthawiyi. Franklin Mtambalika walemba lipotili. Mneneri wa bungwe la atsogoleri a mipingo la PAC, Bishop Guilford Matonga, wati bungwe lawo ndi lokhudzidwa ndi zipolowe zomwe zinachitika kutsatira imfa ya yemwe anali wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino, Dr Saulos Chilima. Amatonga ati akukhulupirira kuti Amalawi onse komanso andale ali ndi udindo olunzanitsa Amalawi pa nthawiyi kuti mzimu wa malemu Achilima uwuse mumtendere. Iye wachenjeza andale kuti asamalitse ndi zoyankhula zawo chifukwa zili ndi kuthekera kodzetsa mpungwepungwe pa nthawi ino yomwe anthu ambiri sanavomereze zokhudza ngozi yomwe yadzetsa chisoni chachikulu mdziko lino. Mdziko muno tonse tikulira. Ife ngati ampingo tikupempha, chonde chonde Amalawi, tisunge bata ndi mtendere. Tipemphenso andale asamalitse zochoka pakamwa pawo, apemphe owatsatira awo kuti asunge bata ndi mtendere. Ndipo wapampando wa bodi ya bungwe la Center for Multiparty Democracy, a Clement Mwale, wati mgwirizano ndofunika pakati pa zipani pa nthawiyi. Ndikufuna ndipemphe azipani onse kuti pasakhale kulankhula kosakhala bwino. Pamwambo wa maliro amalemu Achilima omwe unachitikira pa bwalo la zamasewero la Bingu la Mulungu, President Lazarus Chakwera anapempha kuti mdziko lino mukhale bata kuti Achilima alandire ulemu woyenera. Ku Blantyre, anthu mazanamazana anatuluka ndi kuchita mwambo woyatsa kandulo pokhuza imfa ya Chilima ndi ena 8 omwe anafa pa ngozi ya ndege. Atayatsa kandulo, wachiwiri kwa mfumu ya mzinda wa Blantyre, Baraba Kanocherera, anapempha anthuwa kuti apitirize kukhuza imfa za Chilima ndi enawa mwabata. Izi ndi zomwe anafotokoza. Auzeni alowe andione ngopepomaliza, akamaliza ndiperekeze kuti kwa inu alasi. Auzeni alowe andione ngopepomaliza. Anthu tonse tikhale abata chifukwa munthu uno amene tikusangana naye anali okonda bata mmene anali moyo pa dziko pano. Onjezani adani wonse. Choyamba, tili ndi dziko limene likufunika kulimanga, makamaka pakutengera pa mawu ake Achilima amene amalimbikitsa kumanga dziko. Ndiye munyengo inoyo pamene tili osweka mtima ndi okhudzika mu zonse zimene zachitika mu imfa ya Dr Saulos Chilima, ndipofunika kwambiri kuti tisapange ziganizo tili okhumudwa, koma tipange ziganizo tili odekha monga yamafunira. Ndiye mu nthawi ino ndiyofunika kudekha kwambiri, kuopa kupanga ziganizo zina zimene zingakhale zosakhala bwino kutsogolo. Pongonjezera chimenechi, ndimakumbuka ndili nawo limodzi titapita kukapanga kampeni m'maboma ena kumene tinagendedwa, tinakakamiza kuti madzulo omwe akhale ndi speech, koma anakana kuti osamapanga chiganizo lokhumudwa, mudikire tidekhe, ndipo tizakhala nthawi yabwino yopanga communicate kwa Amalawi. Ndiponso mawu amenewo ndi amene tikuabwereza pano, kuti nthawi inoyo achinyamata tonse tikhale odekha, tizakhala ndi nthawi yabwino yopanga communicate kwa Amalawi mitima itakhala pasi. Ndipo kumbali yake, mmodzi mwa anthu omwe anakonza mwambowa, Richard Mandala, anati akuchita izi polimbikitsa achinyamata kuti asabwerere m'mbuyo. Till I'm gonna be somebody to lead. Ndi nkhale ndi nthawi imene ngati Malawi tili pa ululu kwambiri kuti taluza munthu amene amatilimbikisa monga ifeso achinyamata kuti tikhale patsogolo pochita zitukuko za mdziko muno. Chinali chiyembekezo chimene chimabweresa kuti at least achinyamata titha, tili nako kuthekera kuti titha kupanga zinthu kusintha dziko lathu in terms of the china chilichonse, moyo wa munthu ina lonse. So politics mutha kuona kuti poyamba imakhala ndi azigogo, koma panopa atangobwera mujeni kunapezeka kuti kwabwera anthu osiyanasiyana amene ali chachinyamata amene adaona kuti ndikothekeradi kuti titha kuyanjana ndikupanga zitukuko zathu ndiwa Malawi muno. So ni nthawi yowawa kuti no achinyamata, we are crying kuti no taluza munthu amene amatipasa chiyembekezo kwa ife achinyamata. Pamene ambiri akulira za masomphenya atsogolo labwino limene Dr Saulos Chilima amafunira dziko lino, mmodzi mwa abale komanso mzawo kwambiri, a Joshua Valera, walangiza boma kuti liunikire mozama kalata za ntchito zimene akhala akugwira kuyambira 2014 zotukulira dziko. A Valera atakhulupirira kuti iyi ndi njira imodzi imene dziko lino lingathandizire kuti masomphenya abwino omwe Achilima anali nawo Okhudza magawo ambiri a chitukuko cha dziko asakwiririke thupi lawo akaliyika m'manda, koma apitirire kuyaka moto. Pano tili muchisoni chachikulu ngati banja. Ndine mwini wake Achilima, ndimakhala nawo tsiku ndi tsiku ku ofesi kapena ku nyumba, ndipo sindikukhulupirirabe mpaka pano kuti sindizaonanso ali ndi moyo. Koma ntchito zimene amagwira ndizoti ziunikidwe, chifukwa ndizolembedwa, zili mafailo, kuti zithandize pena ndi pena kutukula ntchito za boma, kutukula ntchito za chuma mu dziko lino la Malawi. Kubanja timalimbikitsika kuti munthu wa udindo waukulu ngati umene unamba 2 dziko lonse la Malawi kumakwanitsa kupita mmamawa osajomba kutchalichi, pamene ena tilibe maudindo kapena maudindo athu ocheperapo kumalephera. Ndi amatipatsa chilimbikiso kuti ulesi suthandiza iya. Ndiye timalimbikitsika ndi kumatsanzira zitsanzo zawo zomapemphera nthawi zonse pa parish, komanso kumathandizira ku madayosisi kwa mpingo wathu wa Katolika, komanso si mpingo okha wa Katolika, akatanidwa ndi matchalichi ena amayesetsa ndithu apite ku mafunction amenewo, mapepa Sunday, ma anniversary a mipingo yonse ya CCAP, Assemblies of God, Seventh Day, Mapentecostal ena ndi ena, ngakhalenso mpingo wa Chisilamu. Amayesetsa ndithu kuona kuti Mulungu ndi mmodzi, anzathu akakhala zochitika tikathandizane nawo kumeneko. Anthu atatu afa ndipo mmodzi wavulala modetsa nkhawa njinga ya moto yomwe anakwera itaombana ndi galimoto lalikulu pa mphambano yopita ku Phazi mu msewu wa M1 ochokera ku Nkhamenya kupita kwa Jenda ku Kasungu. Wachiwiri kwa mneneri wa polisi ku Kasungu, a Miracle Mkozi, wati atatuwa ndi a Harry Saka zaka 22, a Timothy Nkhata a zaka 45 ndi a Vitumbiko Nkhata a zaka 27. Ku Ntcheu anthu anayi afa pa ngozi ya pamsewu galimoto la mtundu wa Sienta litawaomba usiku wathawu. Mkulu woyang'anira madotolo m'bomali, Dr William Chimsanga, wati chipatala chachikulu cha bomalo chinalandira anthu 16 omwe avulala pa ngoziyi. Anthu omwe anaona ngoziyi ikuchitika ati zachitika pomwe anthu ena amagenda galimoto zomwe zinanyamula thupi la malemu Dr Saulos Chilima. Ndipo ku Dedza anthu 15 avulala pa ngozi yomwe yachitika pa Chimbiya lero. Muona nkhani pano pa Zodiak mundine Sibongere Ziyambo. Alimi ambiri akupindula ndi ulimi wa mbatata yofira mkati, orange fresh sweet potato, moti ndalama sikuwatalikira. Mabanja awo ali ndi matupi athanzi. Mbatata ya kholowa yofira mkati ili ndi vitamin A yemwe amaonjezera chitetezo mthupi, kupatsa nyonga ndinso kuthandiza kuti matupi azikhala osalala komanso maso adziona bwino. Mutha kupeza phindu pogulitsa mbewu ya mbatatayi komanso kupanga kuchokera ku mbatatayo ufa, mandasi, zitumbuwa, makeke ndi zina. Mbatata yofira mkati payokha ndi chakudya chokhutitsa zedi. Ubwino wina ndi woti mbewu ya mbatatayi imapirira kung'amba, zimangofunika kukonzekera mbewuyo mwachangu. Imachita bwino madera onse mdziko muno podalira mvula komanso ulimi wa mthirira. Mbatata yofira mkati ndi chuma, chakudya komanso thanzi. Uthengawu akukupatsirani ndi a International Potato Center ndi thandizo lochokera ku The Embassy of Ireland komanso 1CGIAR ku project ya Ukama Ustawi. Takulandaninso. Tone mitu ya nkhanizi. Banja la malemu a Chilima lapempha mtsogoleri wa dziko lino kuti akhazikitse kafukufuku ozama pa ngozi ya ndege yomwe inapha wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko linoyu. Mabungwe a Public Affairs Committee apempha Amalawi kuti asunge bata pamene akukhuza imfa ya Saulos Chilima. Ndipo Amalawi oposa 1000 omwe ali ndi vuto la ng'ala awachita operation mwaulere ndi thandizo la madotolo aku Brazil. Popitirira ndi nkhanizi, Amalawi oposa 1000 omwe ndi vuto la ng'ala akuyembekezeka kuwachita operation mwaulere ndi thandizo la madotolo atatu ochokera ku Brazil. Madotolowa ali kuno ku Malawi kuchita maoperation aulere pomwe akuchita pa chipatala cha Kamuzu Central. Mlembi wamkulu mu nduna zaumoyo, Dr Samson Mndolo, wayamikira madotolowa kamba ka zomwe achita pofuna kugawana nzeru ndi madotolo aku Malawi. Leya Malekano ndi zambiri. Mlembi ku ofesi ya kazembe wa dziko la Malawi ku Brazil, a Howard David Kachipanda, wati gululi linapita ku ofesi ya kazembe wa dziko la Malawi mdziko la Brazil ndipo lidalonjeza kuti lipanga maoperation a anthu 1000 komanso kubweretsa zida zawo zogwirira ntchito. Chiyembekezo chathu nchakuti pamene analonjeza ma surgeries okwana 1000 ewa, tikufuna kuti zisathere pomwepa, koma kuti ikhale program yoti ikhale ikupitirirabe kuti anthu ambiri amene ali ndi vuto limene la maso la ng'ala akhoza kuthandizikanso. Dr Breno Tavares Nokuena, yemwe ndi katswiri wamaso, wati chidwi chawo chobwera ku Malawi ndikamba kukonda ntchito yawo komanso kudzipereka kwawo pothandiza Malawi, maka omwe ali ndi vuto la maso. Mlembi wamkulu ku unduna wa zaumoyo, Dr Samson Mndolo, wati ngakhale madotolo aku Malawi amatha kuchita maoperation ang'ala pakadutsa mphindi 15 kapena 20 odwala aliyense, gulu la ku Brazil likutha kumaliza maoperationiwo mphindi 5 zokha pa munthu mmodzi. Kuchitika ku Central Hospital, akugwira ntchito limodzi aku Brazilwa ndi akatswiri athu akuno kuti akugawana nzeru, phunzira sikutha. Ndikukhulupirira iwonso aku Brazil akamapita apezako china chomwe aphunzira kwa akatswiri athu, komanso akatswiri athu apeza kuti aphunzirapo ziwiri, zitatu kuchokera kwa anzawo aku Brazil. Ndipo pofika pa 20 June akhala atachita maopereshoni anthu 1000. Pafupifupi 1% ya anthu ku Malawi kuno, kapena kuti anthu pafupifupi 200,000, amadwala matenda amaso chifukwa cha ukalamba, mwazina. Kuchokera ku Lilongwe, ndine Leya Malekano. Gulu la ophunzira Chikhristu la Climate Yes lati kofunika kuphunzitsa ana adakali achichepere ndi cholinga chokuti azolowere kufunika kosamalira chilengedwe. Mkulu wa bungweli mdziko lino, a Christina Rocha, wanena izi pamwambo osesa pa chipata cha Area 25 ku Lilongwe ndi ophunzira pa sukulu ya aphunzitsi ya Lilongwe TTC, komwe anadandaula kuti kupitirira kugwiritsa ntchito mapepala opyapyala kusokoneza za chilengedwe. A Luse Mbewe, omwe amayang'anira gulu losamalira chilengedwe pa sukuluyi, apempha magulu osiyanasiyana kuti aonetsetse kuti akuluakulu ndi ana omwe akusamalira nawo chilengedwe popewa ngozi kutsogoloku. Tili ndipo tili lomwe alemba Western Kuta. A Rocha ati ngozi zambiri zingadzachitike mtsogolo ngati anthu apitirira kugwiritsa ntchito mapepala opyapyala komanso kusiya kunja achinyamata pa ntchito zosamalira chilengedwe. Tikuyika chidwi pa nkhani ya maplastiki chifukwa kuti maplastiki amagugisa nthaka, komanso maplastiki amaononga biodiversity, of which we are talking about za madzi komanso zinthu zapamtunda. Komanso tikati tionesese ma dumpsite athu ambiri amakhala zoti maplastiki ndi amene akusalira, komano ma waste enawo amakhala zoti akutani, akuonongeka. Mmodzi mwa ophunzira, a Austin Moses, wati kukhala membala wa gulu losamalira chilengedwe komanso ntchito zomwe limagwira kukumukonzekeretsa kudzaphunzitsa moyenera ophunzira ake kuti adzakhale odziperekanso kusamalira chilengedwe. Pali malo amene timati mera mpoyamba. Tikuyenera kuyamba kuphunzitsa ana amene ali ma primary schools kuti azitha kupanga clean environment yawo kuti izikhala yosamalika ndi cholinga choti azikhala athanzi nthawi zonse. Naye oyang'anira ophunzirawa, a Luse Mbewe, walimbikitsa magulu osiyanasiyana kuti aphunzitse anyamata ambiri kuti aziphunzitsanso ena. Aphunzitsi amenewa amagwira ntchito masukulu osiyanasiyana m'Malawi muno, kumene amaphunzitsa ana masukulu osiyanasiyana. Monga mukudziwa kuti inu mmera ndipo oyamba, mwana amene akaphunzitsidwa zakusamala chilengedwe, sikuti zingachoke mutu mwake. Cholinga cha bungwe la Climate Yes ndi kuphunzitsa achinyamata kuti amvetsetse za kusintha kwa nyengo komanso momwe chilengedwe chikuonongekera kuti adzitha kutenga bwino gawo posamalira chilengedwecho. Ndine Western Guta ku Lilongwe. Munkhani inanso, President wakale wa dziko la South Africa, Jacob Zuma, wati chipani chake cha ndale cha Umkhonto weSizwe, MK, chilowa nawo mu mgwirizano wa zipani zotsutsa ku Nyumba ya Malamulo. Iye anati agwirizana zolimbana ndi mgwirizano wa zipani zolamula wotsogozedwa ndi chipani cha African National Congress, ANC. Ngakhale zili chonchi, chipani cha MK chati chikukhulupirira kuti zisankho za mwezi watha zidabera ndipo zidaberedwa, ndipo likufuna kuti zotsatira zake zifafanizidwe. Zolankhula za Zuma la Mulungu anawerengera ndi mneneri wa chipani cha MK, Amhlakulo Mndela, omwe anati ANC silinso gawo la yankho la mavuto aku South Africa. Azuma anati kulibe boma la mgwirizano South Africa, ndipo adati mgwirizano wa DA ndi ANC ndi chiphamaso chabe. Apanso ndiye pamapeto pa nkhanizo. Tisanasiyane, nayinso mitu yake. Thupi la Saulos Chilima lalowa m'manda lero. Akubanja apempha kuti malo pomwe panachitika ngozi ya ndege pakhale chipilala cha chikumbutso. Mabungwe a Public Affairs Committee ndi apempha Amalawi kuti asunge bata pamene akukhuza imfa ya Saulos Chilima. Ndipo Amalawi oposa 1000 omwe ali ndi vuto la ng'ala awachita operation mwaulere ndi thandizo la madotolo aku Brazil. Nkhani ndi zomwezi. Munali ndine Sibongile Ziyambo. Mwakoma nonse. There's no disappointment in heaven, no weariness, sorrow, or pain. The abrupt death of Vice President Dr. Saulos Klaus Chilima, former First Lady Patricia Shanil Dzimbiri, and 7 others in that tragic plane crash inside Chikangawa Forest in Mzimba on Monday, 10th June 2024, has plunged the nation into shock and disbelief. Many individuals and organizations express heartfelt condolences to State President Dr. Lazarus McCarthy Chakwera, Madam Mary Chilima, and bereaved children. The bereaved family of the late former First Lady